na. Peb pab tuaj mus noj nqaij. Một lần nữa xin mời một tràng pháo tay thật lớn của quý vị để cùng chúc mừng cho tình yêu của cô dâu và chú rể, thưa quý vị. Thov txog tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg nyob deb nyob ze hmov thiab tshua. Yog li ntawd Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd kuj yeej yog ob tug tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm lub tshoob hnub no. Qhov no yuav tsis muaj dab tsi tshaj uas peb sawv daws los mus koom thiab los mus foom koob hmoov nrog rau ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv. Yog li ntawd tsis tas li ntawd txoj kev zoo siab ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yuav loj ntau làm mẹ. Bước về phía sân khấu để cùng đại diện và đứng cùng với cô dâu và chú rể ngay lúc này. Và đó cũng là giây phút mà chúng tôi muốn quý vị chúng ta sẽ nổ những tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón. Giờ phút này đây xin được trân trọng kính mời bước về phía sân khấu, đó là đại diện lao rất lớn, là những người thân sinh của cô dâu và chú rể. Và bố mẹ đang từng bước, từng bước về phía sân khấu với những niềm hân hoan hạnh phúc. Mặc dù họ không nói nên lời, tuy nhiên bố mẹ là những người vui và hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay khi được chứng kiến những giây phút con gái của họ yên bề gia thất, thưa quý vị. Và có một câu nói, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Đối với những người làm cha làm mẹ, họ là những người có công lao rất lớn, thưa quý vị. Và đang hiện diện tại sân khấu lúc này đây, đó chính là cô dâu chú rể cùng với đại diện của hai bên gia đình. Và kính thưa toàn thể quý vị, và được sự nhất trí thống nhất và được sự đồng ý rất là cao của cô dâu Kim Chi và chú rể Sông Dia, cùng với đó là được sự thống nhất của hai bên thông gia, hai bên gia đình và được sự cho phép của chính quyền địa phương bản Nà Hiền, Nà Viền, xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Thì xin phép chính thức được bắt đầu và xin được mời hai bên gia đình ra mắt. Kính chào toàn thể quý vị. Kính thưa toàn thể quý vị, đối với những người làm cha làm mẹ, họ là những người có công lao rất lớn để vun đắp cho tình cảm, tình yêu thương của cô dâu và chú rể. Đó cũng là những giây phút ý nghĩa nhất mà cô dâu chú rể cùng được hiện diện trên sân khấu lúc này đây. Và giờ phút ở đây có lẽ là sẽ không để quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu hơn nữa để gửi những lời cảm tạ đến sự hiện diện của toàn thể quý vị khách mời, quý vị khách quý ngày hôm nay. Giờ phút ở đây Liên xin phép sẽ được nhường lại mic về phía đại diện bên gia đình nhà gái. Thov txog tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg nyob deb nyob ze hmov thiab tshua. Nyob rau ntawm lub mev cưới, ntawm lub tshoob lub kos, ces nws yeej tam li txoj kev sib hlub ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv, ib leeg los mus ua leej niam, ib leeg los mus ua leej txiv, tam li nkawd twb npaj txhij npaj txhua txhua yam txhua tsav los mus sib sau ua lub neej, ib leeg tam li lub ntuj, ib leeg los mus tam li daim av. Yog li ntawd lub sij hawm tom ntej no, thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yuav los mus sib tuav tes tuav rab riam ua ke, yuav los mus txiav los mus txog rau riam thib ob ces thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv rov qab los mus sib tuav tes ua ke, los mus txiav lub mev cưới tam li Txoj kev hlub ntawm kwv tij neej tsa thiab phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws tuaj txhawb nqa nrog rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd lub tshoob nyob rau hnub no. Yog li ntawd thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv ua ke los mus txiav riam thib ob thiab yog. Los mus txog rau riam thib peb ces Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd yuav los mus tuav sij tuav tes txiav ib zaug ua ke. Tam li lub neej yav pem suab muaj qab muaj tsuag, muaj dab tsi los nkawd yuav los mus sib hlub sib pab, yam li lub hnub thiab lub hli, yam li lub ntuj thiab daim av yuav tsis muaj hnub nrug. Yog li ntawd thov caw txog rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yuav los mus txiav riam thib peb ua ke nyob rau saum lub npeev kws nyob hnub no na yog. Yog li ntawd ib zaug ntxiv zoo siab thov caw thov ua tsaug ntau ntau rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv cov txheej txheem uas los mus txiav lub npeev kws nyob rau hnub no ntawm nkawd lub tshoob. Yog li ntawd lub sij hawm tom ntej no thov caw Nkauj Nyab thiab nguồn yêu thương của cảm xúc tượng trưng cho sự sẵn sàng đến với cuộc sống hôn nhân sau này. Và giây phút này đây, xin được mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng đến với phần đầu tiên, đó là chú rể sẽ là người mở lên chai rượu đầu tiên. Nắp rượu nổ thật to, đó chính là giây phút mà quý vị chúng ta sẽ cùng nổ lên những tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc phúc cho cô dâu và chú rể ngày hôm nay, thưa quý vị. Và giây phút này đây có lẽ là xin được mời chú rể sẽ sốc thật mạnh ạ. Tag nrho tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg hmov thiab tshua, yog hais tias txoj kev hlub ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv tuaj ntawm txoj kev sib hlub sib ntseeg siab los mus txog rau niaj hnub tam sim no, Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv twb tau los mus sib sau ua lub neej lawm. Nkawd yuav los mus sib tuav tes hlob ua ke cov cawv nyob rau hauv lub hwj cawv tam li txoj kev sib hlub tuaj hauv nruab siab hauv nruab nrog. Lub sij hawm no muaj txhij muaj txhua cov niam cov txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg sawv daws tuaj koom thiab txhawb nqa. Yog li ntawd lub sij hawm no yuav tsis cia nej tos ntev tshaj no lawm. Yog hais tias Nraug Vauv siv zog co tshaj plaws thaum twg lub hauv hwj nrov loj tshaj plaws ces kuj yog lub caij nyoog uas Nraug Vauv muab txoj kev hlub loj tshaj plaws coj los mus rau Nkauj Nyab thiab. Yog li ntawd thawv lub suab npawg tes kom nrov loj tshaj plaws puas tau os? Lub sij hawm no thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yuav los mus sib tuav tes los mus laub ua ke cov cawv nyob rau saum hwj cawv los mus rau cov khob thiab. Yog li ntawd thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv no yog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg hmov thiab tshua, ua ntej Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd yuav los mus sib sau ua ib cuab ib yig, ces Nkauj Nyab tau hais rau Nraug Vauv lawm hais tias, txiv leej tub, koj tsis muaj siab lawm los tseg. Yog hais tias koj muaj siab lawm tib li tiag, ces mus hais tag nrho leej niam thiab leej txiv es nqa lub kaus vej kaus vuam tuaj rhais li rheev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab nthab, kuv mam li sau lub neej yav tom qab es mus ciaj tag koj ib leeg zoo nyab. Txiv leej tub, koj tsis muaj siab lawm los tseg. Yog hais tias koj muaj siab lawm tib li tiag, ces mus hais tag nrho leej niam thiab leej txiv es nqa lub kaus vej kaus vuam tuaj rhais li rheev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd plag tsev, es kuv mam li sau lub neej yav tom ntej mus ciaj tag koj ib leeg zoo sev. Lub caij lub nyoog no kuj yog lub caij nyoog zoo tshaj plaws uas Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd los mus sib sau ua ke lawm. Thov caw Nraug Vauv ho los mus qhib txog lub hwj cawv thib ob thiab. Lub hwj cawv thib ob nrov muaj ceem tshaj plaws na yog. Yog li ntawd thov caw txog rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yuav ua ke los mus laub ua ke cov hwj cawv nyob rau ntawm lub hwj thib ob saib yog. Thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv los mus sib tuav tes laub ua ke cov cawv nyob rau ntawm lub hwj cawv thib ob. Tsis tas li ntawd nyob rau hwj cawv thib ob ces thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv laub ib nrab xwb, ho muab laub coj los mus rau kom puv rau lub khob nyob hauv lub rooj thiab na yog. Tsis tas li ntawd cov kwv tij neej tsa thiab phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau sab nram sawv daws tuaj koom nyob rau hnub no, sawv daws kav tsij npaj kom txhij kom txhua nej lub khob dej khob cawv, peb sawv daws yuav los mus koom ua ke nrog rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd lub tshoob nyob rau hnub no na yog. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị và những quý vị chúng ta đến đây để cùng chung vui và chúc phúc thì xin được mời quý vị chúng ta sẽ cùng chuẩn bị rót đầy những ly rượu, ly bia và ly nước ngọt của mình thưa quý vị, để lát nữa chúng ta sẽ cùng nâng ly chúc phúc cho những giờ phút quan trọng nhất trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Và đối với những người làm con chúng ta, yog li ntawd Nkauj Nyab twb tsaws ob khob rau leej niam leej txiv los yog poj yawm tom no lawm, ces Nraug Vauv twb tsaws ob khob rau niam txiv tom ub lawm thiab. Lub sij hawm no thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv ho tig nce los mus pem toj ob kauj ruam thiab ho tig xub ntiag los mus ua ke no yog lub caij nyoog no ces yog lub caij nyoog uas zoo tshaj plaws rau ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv thiab. Neb tig xub ntiag los mus ua ke, tig saib zoo zoo ntawm koj tus khub lub ntsiab muag seb puas zoo li thawj thawj zaug neb los mus sib ntsib sib pom na yog. Ho los mus tsa kom siab siab neb ob sab tes uas muaj dej muaj cawv, yuav los mus qhaib npab qhaib tes haus ib zaug ua ke. Lawv tej laus tau cheb lo lus lawm hais tias yog koj npab ncab ces kuv cia koj nyab, koj tes ntev ces kuv cia koj sev. Hnub no Nraug Vauv npab ncab thiab tes ntev twb tau Nkauj Nyab los ua poj ua sev lawm. Yog li ntawd thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv los mus sib qhaib npab. Yog li ntawd ib zaug ntxiv thov caw nej lub suab npaj tes kom nrov loj tshaj plaws kom foom koob rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv. Lub caij nyoog no mus ces nkawd los mus sib sau ua lub cuab lub yig lawm, lub neej mus rau yav pem suab yuav tsis muaj hnub sib tso. Lub sij hawm tom ntej no thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yuav tig los mus rau nram leej niam thiab leej txiv los mus sawv ua ke nrog rau leej niam thiab leej txiv na yom. Vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị, vào giờ phút này đây chúng tôi xin được mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng rót đầy những ly rượu, ly bia và ly nước ngọt của mình thưa quý vị. Và Lian xin phép sẽ được hỏi quý vị ở phía dưới chúng ta đã sẵn sàng để chúc phúc cho cô dâu và chú rể trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay chưa ạ? Vâng ạ, nếu mà quý vị chúng ta đã sẵn sàng thì Lian xin phép sẽ được mời toàn thể quý anh chị em chúng ta sẽ cùng nhau rót lên những giọt rượu, những ly rượu của hạnh phúc ạ. Ai có rượu chúng ta rót rượu, ai có bia chúng ta rót bia. Xin được mời các anh chị phía bên trên này chúng ta cùng đứng lên luôn ạ. Các bác, các cô phía dưới chúng ta cùng đứng lên luôn ạ. Yog li ntawd lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm zoo tshaj plaws rau peb sawv daws los mus foom koob hmoov nrog rau ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd lub tshoob na yom. Vâng ạ, xin được mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau đứng lên ạ. Xin được mời các bác, các chú ở phía dưới chúng ta cùng nhau đứng lên nữa để chúng ta gửi một lời chúc tốt đẹp nhất đến cô dâu và chú rể. Và Lian xin phép sẽ được làm cầu nối. Khi Lian đếm một, hai, ba thì quý vị chúng ta hãy hô thật to dô. Hai, ba thì quý vị chúng ta hô thật to dô. Hai, ba cuối cùng ạ, thì quý vị chúng ta hãy hô thật to chúc mừng hạnh phúc được không thưa quý vị? Bởi vì chỉ cần bốn tiếng thôi ạ, bốn tiếng chúc mừng hạnh phúc của quý vị càng to bao nhiêu thì tình cảm quý vị dành tặng cũng như là chúc phúc cho buổi lễ thành hôn ngày hôm nay cùng với chú rể Sông Diêm và cô dâu Kim Chi càng đong đầy bấy nhiêu. Không biết quý vị chúng ta sẵn sàng chưa nhỉ? Vâng ạ, phía dưới không biết là sáng nay chúng ta ăn sáng cho cô bé thế nhỉ? Một lần nữa quý vị chúng ta đã sẵn sàng chưa ạ? Vâng ạ, nếu mà quý vị chúng ta đã sẵn sàng thì chuẩn bị nhá. Chuẩn bị này. Một, hai, ba. Hai, ba. Hai, ba. Chúc mừng hạnh phúc ạ. Và một lần nữa xin được mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng cụng ly với người bên cạnh của mình ạ. Peb sawv daws coob leej coob cawv rau tus ntawm peb ib sab na yom. Zoo siab tshaj plaws hnub no Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd los sib sau ua lub neej lawm. Qhov no yuav tsis muaj dab tsi tshaj, hnub no peb los mus koom dej koom cawv zoo siab nrog rau ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd lub tshoob thiab. Qhov no kuj yeej yog qhov zoo tshaj plaws peb sawv daws los mus koom ua ke noj haus zoo siab nrog rau ntawm Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd lub tshoob nyob rau hnub no. Yuav tsis muaj dab tsi tshaj thiab ib zaug ntxiv thov caw peb txhua leej txhua tus los mus koom ua ke. Ib zaug ntxiv zoo siab thov caw txog rau poj yawm tom no thiab niam txiv tom ub los mus sib tuav tes ib zaug zoo siab los mus koom ua ke, los mus sib cob sib qhia nrog rau Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv thiab vam thiab cia siab hais tias txawm hais tias Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd loj tias ces xwb nkawd lub loj tsis tias siab los ob leeg puav leej los mus sib cob sib qhia kom nkawd yog tseeb tus me nyuam zoo tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub cuab lub yig thiab na yom. Yog li ntawd lub sij hawm no ces kuj yuav los mus caw txog rau niam txiv tom ub thiab poj yawm tom no kuj yuav tig los mus rau nram cov rooj noj rooj haus los mus koom dej koom cawv zoo siab nrog rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Vâng ạ, và giờ phút này đây thì xin được mời cô dâu chú rể cũng như là hai bên gia đình chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển về phía các bàn tiệc để cùng gửi những lời cảm ơn, gửi những lời cảm ơn đến ib ob peb na. Ua ntej li ntawd kuv xav nug ib tug neeg, koj txhob ntsia nram qab kuv na, tsam ib ntsis koj pom lawv qhov chaw lawm na. Yog hais tias koj txeeb tau ris paj. Tsis nug lawm, tsis nug lawm, Nkauj Nyab twj ywm tsis tau muaj khub no ces nej kav tsij npaj siab txeeb kom tau ris paj na, koj txhob pov siab siab mus rau cov ntaub ces lawv yuav txais tau. Koj pov lem no puag tod kuj tau pov no tom no, tiam sis mas pov mus rau nram qab ncaj ncaj na, chuẩn bị na. Cia Nraug Vauv, kuv nug Nraug Vauv ib teg thiab tso, ua ntej yuav pov kuv nug Nraug Vauv ib teg, koj puas xaiv tau leej twg koj txhob qhia kiag na, koj qhia me me nyuam rau kuv xwb na. Nraug Vauv qhia rau kuv lawm na, npaj na, ib, ob, peb. Zoo siab tiag tiag li no yog. Wow, caw Nkauj Nyab thiab caw tus tij laug los yog tus me kwv no nce los saum sam thiaj seb tau ris paj zoo zoo nkauj nyob rau hnub tshoob hnub no lawm tiag tiag li no na. Caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nyob rau nce los rov qab nce los saum sam thiaj no na. Kuv xav nug koj me ntsis li ntawm koj tus kheej koj pom hais tias nws zoo li cas.